Salbrum thakya Tiprasa dophani kwpalni biriman rok. Aro ya khe oro nini kami ya khe bini kami. Baksa ba romphrejago, baksa ba bwtharjago. Baksa baksa kami amchai rogo ba chwng sak sakno chini dopha kiching dophano, bosong kiching bosongno walai laio, tok laio, bulaio. Haikheno salbrum kirima singcha patimung patiwi tongo. Haikheno kaisa patimung belai kheno kirima singcha, uanama singcha. Belai kheno uansuktai. Tiprasa khoroksa bujagwi langma chokha GBP sak nairogo phaiwi. Patimung Gonda Twisani patimung. Chwng koktwmani bisingtwi saimankha, laithangnai sal kisa swkang Gonda Twisao Anando Mela wngthani kubun dopha kiching dopha bulai laithani BM Joy Reang mungwi Tiprasa khoroksa bujaknai takhukno sinima bai bo mana khwlaina thangthani BM Joy Reangno kiphilwi pal pal khe bulaikha hinwi koktwma. 12 July phasalo Aguli GBP sak nainogo phaiwi BM Joy Reangni langma chophaikha. Koktwmao chwng teibo saimankha, borok kiching borok eba kubun dopharok kiching kubun dopharok bulai laithani o, o bujaknai takhuk BM Joy Reangni kami ganani bini sinimani bo kobor se hinwi bunairokno mana khwlaina thangthani o ta bulaidi hinwi mana khwlaina thangthani o bo ulta kiphilwi bujakmani koktwma. BM Joy Reang bisi 22 umorni bo Aguli Assam Rifle rwngnogo class 12 pass khwlaiwi Gonda Twisa Degree College eba Shillongo thangwi admission nanani nai tongo hinwi koktwma. Haikheno patimungni koktwmano manwi TISF Town Committee borok thangwi nailaikha. Teibo koktwma kasui phaikha. Bujakmani patimungo on the spot police naimwthangrok pal pal kwbangma nugwi tongo, phiyaba bujagwi tongmani nugwi tongphano se borokno mana khwlainai kwrwi hinwi koktwma. Tabuk haikheno tungphla laijak kami amchaini lukurok, tangwi police naimwthangrok mana khwlai laiya, abono justice sanlaiwi borok tungphla laijak belai kheno. Bunairokni bisingo khorokbwrwi romjakkha police naimwthangrok bai, teibo kwbangma kharjak hinwi koktwma, aborokno bo romdi hinwi tabuk justice sanlaijak, tungphla laijak, chirikhok laijak kamini lukurok. Bujaknairok khorokbwrwini mangpili chwng dadak sidak norokno phunugwi tongo, norok nugwi mankhana. Sari kaham ta? Sari kaham. Acha, puila o Daily Koktun channel o nono phai kaham. Obo khe bo se je aro nangni Gonda o je incident wngwi hwn gothona khnamo. Bini borok thwiwi thangha chini Tiprasa keha. Bini abo thwinaini mung le kma? BM Reang. BM Reang sine? Anda khe bo mung juda khe salai phio abo bo ma bini mung sa confusion wng lai thamna chwng khe. Bini mung khe BM Reang no. Oh. Khe bini wngta khe Surojit Reang, bung tao BM Joy Reang khna ne, BM Joy. BM Joy Reang. Oh. Acha, bini bosi le emsa rok wngno? Emne 22 rok wngnai bini ano mani. 22, bung khe student tei college o porai mi hinyo? Bo Assam Rifle College o porai, bro aroni bai khuk mi hinle khna, arpom twi college o admission la. Bo saphio, bo Gondasora Degree College ni first semester o poraio hin saphio. He, bung bra Assam Rifle o se, Assam Rifle College o pore se. Assam Rifle Agartala de? Abo khe school se wng nai wng do aro le. Abo ang pho abo brang pore moro khe sisuk yang thar pho bung Assam Rifle no pal pore lai mi sa o na che ro. Assam Rifle school wng ni na hingke college ro hakna, acha, abo le wng ha. Hingke je abo incident wngmo somoi tarik le mphu o khlai? Tarik to ang pho tarik le asu asu ine samaya temne do, 7, 8, 9 tarik rok wng khna. 7, 8, 9 bo 3 tarik ni bsing o sine. Oh, hingke ma bekhe song le thangma ma sa sakna rega chini bo joto audience no. Do, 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 abo khe bo se je gotona khnamon kau khe tini o je aro gotona stol o je tongnai borok bung phano, bung bai phano ang ma le pura khe salai ha. Khe bung khe sao je bo Anando Mela hiye hi bo waisa rok ni. Bo Anando Mela o keha aro brang nuk samni waisa. Chwrai no, bung pho emne 16-17 bosor chwrai. Khe bung pho abo Anando Mela o berai thangmi, abo waisa bsa khe brouh suk thaiya na khe mane, mai sa ni sa mental brouh. Hingkhe abo bung khe aro Anando Mela thangha khe aro waisa rok kaduli abo waisa bsano. Je mai mdi khe rok thapa rok reha kma ye khna hona. Hingkhe aboro bung khe abo BM Joy Reang khe bung khe thang saha, bo bung no le ta khe di, bung le brouh ake borsi kma si. Hingye BM Joy khe mtha hinwi sao khe. Khe abo waisa rok khe bung no sungha, bo bung bon khe nung phok bor de hingkhe tre aro no tre tre brang salai khna. Khe salai aro no bulai ha. Khe bulai ye waini, waiha ma buak mo khe bung yok no police prosason ni Matang police prosason thio no bung khai biye phaiha. Hwnkhe bo police prosason thio phaikhe keha Chakma Darka, ang to gotona stole kwrwi. Arpho keha borok samani kok o bung pho tong sio hino sao na. Hwnkhe bung sao police, Chakma Darka hinwi sao. Khe Chakma Darka bung tikhlai na hapo abo, je BMG khaiye phaimano nukhe bung rom soye. India jang ini sai khok bai thangye kauma salai gana hinye. BMG no twi nangye kauma salai ha. Kauma salai khe wainsa rok phano char panch jona de, dui sat asto jona rok khe phai ha na. Phaiye latha bai sor bai khe bo wamsum sum ma kurmu. He aboni khetmo abo latha, he abo dima rok twi ye no, police prosason bai kheno pal khe kauma salai tongo abo BMG, akhe khe police khe, Darka khe sung hana kau. Khe abo Darka ni bwskango se at khe khe ekdom lathi re ha, lathi re mon pore khe tele ekbar, je yak manwi tongmani se matang hana khe. Ari hiye keha Tripura, Tarabon colony ni Tripura no, bo je abo spot o tong hiye sao na. Hwnkhe abo khe nukha, khe bung khe sa aro Maskumbe ro je, Maskumbe ni chini bru riyang rok joto tongpaio, phairadi chini bru no wa khe buha, hiye samo no, are barok phei nunglai bulai moro no tongtho. Hiye tre bru khe wngpai tongmi hiye sao na. Yang bo saya bungno je bui ophule bungba nungcha bang ya nali kya phuba. Nungcha wngya bung le just thangye abo wainsa bwsano, jemon je khe kwi wainsa rok mane thesra je tur khe mono thangye bung le, brouh hamya se, a brouh borja se, bung le mental se, bung la khe ta khe jadi. Brang ching brang kau khe brang ching brang bulai thingyo. Jang, matang bor hinwi si tongmi ta budi hin thio, nangkhru thingyo se, bungno pho bui singye ta obin rang ma choma thang jam sine kau khe. Kau khe no. Oh, hinkhe ta o aroni locals, NGO, akhe aroni tere juda juda takhum khurok le kwma kau chongpai tong mahine kwma jakma ta o le bekhe action step laning pai tong bin justice maine ma bo e. Akhe jepho chwng khe chini YBA hindi BSQ songrongma joto khe tre NGO phano chwng joto mileye no. Jepho bo BMJ Reang ni je bung murder wng haba bini bo e chwng justice sayo abo se. Oh. Hinkhe ta o ni jora le bekhe bekhe haba lapai phi tong. Ta o jora to haba lama le chwng lasuk phaiya kho, lasuk phai khe lasuk phaimani pore chwng, chini je bo NGO dolma tin charta NGO dol chwng, joto mile no chwng decision ma abo le, mala lainai chwng pho, jati chwng pho wngkha sao. Mang buai buai chwngno chini jati no keha chwng arpho chwng reaction riya. Himba chwng pho areng areng le tongmani justice ma khenai. Hinkhe koijona buno je mane buha abo je rokno phano pa twi khlai arrest ma khenai prosason. Are hiye chwng khe, apatoto ta onjoro chwng decision la tohna. Prosason ni bwskango se buno buye te o himba prosason buno protection khe maya. Hinkhe, TSR wainsa rok TSR mak thangka pho. Hinkhe BMJ khe saha, "Sir, ang no hospital jora pho no twi nangadi. Ang to paralyze wngkha se ang le moha, yakung ya joto ani bor nong pai thang moha sisiya. Ang no hospital jora pho no twi nang rasti," hiye tang de sale saha pho. Hinkhe, abono gona khiya hiye sao, hinkhe bo to ang pho sisukya, mamung khe ang pho gotona stolo to kwrwi, on the spot to ang pho kwrwi ba. Abo dikhe wngha, wngye no, aboni khe joto chini brouh bono kthum kthum ya bo hospital khe Gondasoro sub divisional hospital o bungno admit khe aro charmya no chwng direct GB o refer rwha. Acha, hinkhe dead body le tabuk sok phaiya khon sini? Dead body ta o je Kalajari Moitila hi hiya o mui o. Boro sok phai tongha, ta o chwng naisok lai pai tongo. Acha, hinkhe mangma bari khe khakchangha chwngno detail rimani bo. Ya hinkhe abo thwinai ha ni para solem twi o klai? Bini thwinai ha soni para khe Jogobondhu no, arpho brang tongphaima khe bo 33 KB o. 33 KB plus khe ada khe motor stand pho hinyo, puran motor stand pho hinyo, abo dikhe wng tongna brang tong. Acha, hinkhe mangma bari khe khakchangha khe do. Do, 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 do.